Uganda erugire hare. Mwaba nimureeba n'amahanga agandi agatwetooroire nka Congo ebiriyo, okareeba Somalia ebiriyo, okareeba Sudan ebiriyo, Sudan eyaifo na Sudan ey'oruguru, Uganda noogiheereza credit kwonka omanye ngu hakiriho ebizibu ebi turikurabamu kandi nituteekwa kubirabamu. Torikuzaarwa eriizooba ngu waatandika kwiruka, waaza aha 4:40, nooteekwa kwajura, nooteekwa kutetema noogyezaho kwega kugyenda obone kutambuuka n'okuribata n'okwiruka. Twaba tukiri abaana nituteekateeka nk'abaana nkakibagambiraho. Ahabw'enki ntakwiruka? N'omwana nawe ku arikureeba noogyenda, akaana akazairwe nyimwazyo nikaba nikenda ngu kairuke nkaiwe. Kwonka tikarikukibaasa ahabw'okuba haine siteegi zaako z'okudevelopinga ezikakuteekwa kurabamu. Kandi ku orikuhika aheeru waaba exposed waamanya ebintu bingi, ogaruka ogira obwengye. So when you come back to your senses, oreeba ngu na n'ebi ebizibu turiyo nitubirugamu nitubigarura enyima, nitubikyendeeza. Tubigumire, tukwatanise ebi ebizibu n'ebya buriijo, nituza kubirabamu, naitwe tukurakurane nk'agandi mahanga agakuraakuraine.